Sob para bi suspension bridge etu nishina sisi para banai dia kun bi nai. Hoile bi, etia ama khan Ziribam Changchang para ekta public hoi kena, public para, public ama khan public ki morom sai kena tai la morom ki thakise hoile bi, enika sisi para banai dia tu ama khan public para bishi khushi pai ase. Etu para moi kobole tu etu ase, kun para hohai kuri ase, hohai kura tu ama khan public khan para hoile bi, tai laga hohai tu ama khan laga monor te thakibo lage. Ki ki kam thaka time te hoile bi, ama khan Sikri Union President para loi kena, aro iman jun public khan ahi kena ase, tai para ama khan ki ki hohai di ase, ama khan bi ek din nahole ek din tu tai la kam aha time te, tai ke ama khan modot kuribole karone ama khan la monor te thakibo lage. Respected conveners of today's Mongmong Prestige program, most respected our Chief Guest, Honorable Advisor to the Government of Nagaland, President Jari Town Students Union and the team of his office bearers, Pastor Jari Town Baptist Church, Council Chairman, District Administration, village leaders and elders, Dubashis, Gaonburas, and the well-wishers gathered out here. First of all, I am on behalf of my acquaintance and my families would like to extend our warmest Mongmong festival greetings to each and every one of you present here. To be more convenient for all of us, let me speak in Nagamese. Aji yate Jari Town Students Union pra aji laga Mongmong festival celebration to Firstly, I would like to give thanks to Mr. Mua and Tali Samtam. Because of their initiatives, I am here today. Aji ami yate aro ami bi Jari bosti manu ase de koina apni khan logote ekta relationship build up kuribole ahi ase de. Apni khan samna te ami ekta khara kuri kena ami laga chehra dikhai di ase. Yate pra ami wapas ja time te apni khan laga batana, apni khan laga morom, apni khan laga ashirwad, morom kuri kena ami upor te bi rakhi dibi de koina apni khan sob logote etu bi ekta request kuri ase. Usually, enaka dangor festivals, cultural events enaka toh parent body nohole dangor organization, dangor union pra organize kuri thake. Hoile bi aji elderly khan pra, students khan logote, cultural identity to recognize kuri dibo koina utu organize kuribole dibole nimite takhan ke platform bhal dia to dikhi kena ami elderly khan logote bishi khushi pai ase de koina utu bi kotha ekta janai di ase. We celebrate Mongmong festival to bring togetherness forever. Joa kali na ami khan bosti manu majote baba ma, bhai kokai, didi boini, sati, ami khan majote kiba jhagara baji ulai na thakishe koile bi, kiba ekta misunderstanding ulai na thakishe koile bi, aji utu Mongmong festival nam de ami khan ekjon ekjon logote maaf kuri kena, unite kuri kena ami khan aji jabole laga din ekta ase de. We also celebrate these events to bring change and to harvest. Poila ami khan laga forefathers time te toh kheti bari kuri kena dhan mokai sobji kiman harvest kuribo utu nimite ami khan blessings mangi kena rukhi thakishe de. Hoile bi ajikali laga din toh ami khan laga bacha khan nimite, ami khan laga students khan nimite, takhan laga future nimite ami khan prarthana kuri kena rukhibole laga din ekta ase de. Aro society age loi jabole toh, society change kuribole toh, ami khan laga ma baba para nohoi de. But it's you, the students, who is going to bring the changes. You are the future of tomorrow. But your tomorrow depends on what you do today. Kali laga din toh apni laga hath te ase de. Hoile bi utu kali laga din pungchibole toh apni itya para loi kena, aji para loi kena, apni bhal rasta, sita rasta te Isor ke jani kena jaise koile, kali apni laga future toh bright hobo de. Apni ke manu para recognize kuribo de. Hoile bi apni aji Isor najani kena galti rasta, noa rasta te berai thakishe koile, kali apni laga din toh bishi andhara hobo de. Student laga life toh, it's like a mirror. If the mirror is broken once, it cannot be mended back. Aina toh ekbar kerai kena bhangai dishe koile toh wapas join kuribole napare toh. Utu nishina student laga life toh apni khan ekbar spoil hoise, ekbar galti rasta toh beraise, apni khan ekbar noa rasta te thing japaise koile toh utu wapas sita hobole time loi de. It takes time to rectify. So I urge the students to be very conservative in choosing your path. Ami khan laga ma baba khan kiman dukh kuri thakishe, kiman struggle kuri thakishe, ami khan ke education dibole, ami khan ke manu banabole. Ahibi na, ami khan sob utu ekbar bhabana kuri dibole mon jai ase. Sal bhor kheti jai kena, kheti kam kuri kena, pata sobji olop olop toh utu bikri kuri kena ami khan ke education dishe nohoi. Hajira jai kena, mas mongso khabole mon jaile bi, utu nakhai kena, utu laga poisa para ami khan laga college fees, school fees, takhan derai kena aishe nohoi. Aji ami khan laga ma baba dukh kura toh, hawa pani te, in vain te jabole dishe koile toh, kali ami khan nimite ashirwad nohoi kena, ami khan nimite dangor curse ekta hobo de. Ami khan utu study kuribole bishi lagi ase.